Wythnos y Pei, wythnos yma, Alison. Dwi wedi cael cryn drafodaeth rhwng ni gyd fan hyn bore yma. Be yn union ydy peiron y diffiniad? Reit, yn ôl diffiniad, Prifysgol Rhydychen, mae Pei yn gorfod cynnwys 2 ddarn o grost, gwaelod a ceuad. Felly, dyw pasta bigel ddim yn Pei, na Pei pysgod chwaith. Reit. A dim hyd yn oed pasti. Oherwydd mae pasti'n cael ei wneud o 1 darn o grost sy'n cael ei blygu. Felly mae'n gofro cynnwys y gwaelod ar top. Wel na fe, na ni wedi dysgu rhywbeth. Ie, ond ti'n meddwl, mae'n gymaint o beis Wel, i ddim. Ond mae da'r Pei hanes eitha diddorol fyd. Mynd ni nôl i oes y Rhufeiniaid, mi oedd y crwstyn yn cael ei ddefnyddio i amddiffyn y canol, sef y canol yn gallu bod yn wistrus, myth bynnag, achos oedd e'n mewn i dan, crasboeth, a wedyn oedd y crwstyn ddim yn cael ei fita, oedd hwnna'n cael ei dafu, neu yn cael ei fita gan y caethweision. A wedyn hefyd, yn yr unfed ganrif ar 15, mi oedd yn Lloegr nawr, mi oedd y bonedd yn cael peis crand wedi coginio, a pob math o surprises yn dyn nhw, pethau fel llaffantod, neu llwynogod, neu adar byw weithiau, a dyna lle mae'r rhigwm 4 and 20 blackbirds yn dod. Ond i'n dweud, llyffan, so y surprise yn eisiau, ond mae'n pei de. Na, hollol. A hyd yn oed, oedd y dramodydd Shakespeare, chi'n gyfarwydd â Titus Andronicus? Mi oedd e'n coginio. Ti'n neud pei mas o rhywun a rhywun yn goffo bita fe. A Sweeney Todd, hefyd, wrth gwrs, yn dyfe? Ie. Ond na fe, sneb wedi cael... Mae'r unig un saff... A mol yn troi fyny, dechrau rhain rhaid cofyn. Wel, ond mae'r Pei dal mor boblogaidd ag erioed. Di, maen nhw'n neis. A'r rhai traddodiadol dal yn dalai tir, sef yr rhai cigeidon a cwrw, neu cigeidon ac arennau, kidney, steak and kidney, ffowlyn a cennin a hams, rheina dal ar y brig. Ond rhai eraill fyd, nath Marks and Spencer's, wnaethon nhw gyhoeddi Pei yn arbennig ar gyfer yr wythnos hyn. Felly, os ydych chi'n licio chips gyda'ch Pei, chips a chutney, wel, mae Marks and Spencer wedi creu un gyda chips. Diolch yn edrych cweith yn iawn i fi, de? Na. Ac yn dechnegol, diolch yn beio llun o'r chips ar y ben. Wel na, mae hwnna'n hollol iawn. Dwi ddim yn dechnegol yn Pei. Ond mae'r chips hyn hefyd yn cynnwys caws. Felly chi'n cael cheesy chips gyda'ch Pei. Mae hwnna yn y Pei. Ond dwi ddim yn grwst, felly dwi ddim yn Pei iawn. Dwi ddim yn Pei. Ond fe welwch chi, os chi'n mynd i siopa, fe welwch chi bod lot o fusnesau bach nawr yn arbenigo mewn Peis. Cwmnïau bach, Peis moethus iawn, rhaid bach unigol fan hyn. Felly fe welwch chi bod na dyfiant aruthrol wedi bod yn y mathau y Peis, a maen nhw'n mynd yn eitha high-end, felly yn foethus iawn. Ond mae yna bai i bawb. Felly, os ydych chi ddim yn gallu bita blawd, achos o gluten, felly chi brynu rhai heb gluten nawr, a'r hyn sydd dyn ni fan hyn dyn ni fyd, gluten free, felly mae hwnna i bobl fyd. Felly, yn ogystal â hynny, wrth gwrs, ni'n byw nawr mewn byd le mae lot o bobl yn cefnu ar gigodd. Mae yna Peis i veganiaeth, mae Peis i lysiewyr, a'r crwst wrth gwrs yn cael ei wneud nid am menyn, ond gyda olew llysieuol. Felly mae yna ddetholiad hefyd o Peis fan hyn. Mae dyn ni un sy'n defnyddio caws cauliflower cheese a broccoli. Un yn y blaen fan hyn, a butternut squash a rhywbeth arall, a hefyd un i veganiaeth sydd ddim yn cynnwys caws o gwbl, felly hwn yn cael ei wneud â cynwa a madarch. Felly'n llythrenol. Amrywiol iawn. Amrywiol, un i bob un. Ie. Ar ysgrifennu porc Pei, hwnna dal... Porc Pei, dal yn boblogaidd iawn, o hwn yn Pei, wrth gwrs, mae'n cynnwys 2 ddarn o grost. A'r Melton Mowbray, mae dy fe statws arbennig, y PGI, felly mae'n cadw i enw fel Melton Mowbray yn cael ei wneud ond yn... Fel champagne a fel caws Caerphilly, yn dyfe? Hollol. Felly mae hwn yn gyfarwydd iawn i ni. A hwn yn cael ei fita'n o'r, lleill yn cael ei fita'n dwym o bosib. Mae hwn yn cael ei fita, sy'n mi gwell na porc Pei gyda piclin. Achos ti'n modd os grefi yn y Pei, ti'n moyn e'n dwym i ti? Fi'n gwybod mae'r rhaid cael e'n dwym yn ysyn. Ac yn llythren, ynyw, chi fel arfer yn bita Pei gyda cillill a fforc fyd. Nawr, odych chi'n cofio falle y Pei mewn tin? Cari nhw. A ffrai bentos? Wedi caru nes blynyddoedd, a mi'n cofio nhw'n iawn. Dwi'n meddwl fi wedi pitse, dwi wedi gweld nhw'n. Dwi'n meddwl fi wedi pitse. Dwi'n meddwl edrych oedd y Pei iawn mewn tin fel yna, neu gyfadda. Na, ond chi yn tynnu'r clawr, pan o'n i'n blentyn, o'n i'n meddwl bod chi ddim yn tynnu'r clawr off, a bydde hwnna byddai'n ffrwydro yn y ffwrn fel la. Ond chi yn tynnu'r clawr off cyn i goginio fe. Ond hwn yn un da i gadw yn y cwpwr stor. Ni wedi bod trwy'r pandemig, yn ystod y stormydd, mae'n werth cael rhywbeth fel hyn yn y... Wrth gefn, ie. Wrth gefn. Mae rai fi ddweud, pan o'n i'n fach, beth o'n i'n licio am y Peis na oedd y ffaith bod y crwst yn sogi.
Ar y gweilod, achos y gref i gyd i mynd drwyddo fe. A dwi byth yn Hollol edrych wrong. fel y llun ar y blaen. Dim cweith. Ond mae pob yn teddu meddwl bod peis yma pethau fwy o iach yn y byd. Wel, nhw'n gallu bod yn eitha uchel mewn braster, yn yw'r rai sydd wedi gwneud chymod ar cwsta ar y top ar gweilod. Felly, chi moyn gwneud pei gytre. Un, dwi ddim yn bethau drud iawn i wneud. Di llun y pei yn defnyddio pethau dros ben. Doedd elwen yn iwsio sbarion cyn o'r Felly, mae sil. hwnna'n defnyddio dangos bod e ddim yn gorfod bod yn ddrud i wneud. Ond hefyd, os ych chi moyn gwneud un iachach, yn amlwg, pidwch a rhoi crwstyn dan o fe, i ddechrau, chi'n torri lawr ar y braster. Ond hefyd, defnyddiwch pethau fel breast fowlin, cennin, lot o lysiau mwyn cyfrannu'r 5 dydd. A hefyd, dwi wedi defnyddio stoc a tymed bach o crem ffres mewn yn y saws. A wedyn, ar ben hwnna, yn ydych na fyddio crwst sydd â lot o fraster yn fe, crwst ffilo sydd dim braster o gwbl, a mae hwnna'n ysgafnhau'r cyfan. Ie, na i gyfadda, dwi'n mynd un am wneud peis yn hun, dwi'n siŵr sy'n dechrau efo pastry, ond yr un yna, dwi'n gallu neud, mae'n hawdd. Odi, mae'n... Dwi'n torri'r darnau fyny, dim ond. Odi, mae'n rhwydd iawn i wneud, a hynny yw, chi'n gallu defnyddio pethau sydd ydych chi yn y cwbwrdd, pys hefyd o'r freezer os ydych chi'n moyn. Ti'n coginio beth sy'n mewn yn y fe gynta, a wedyn i'r o'r crwst ar ei benne? Ie, a cofiwch, allwch chi wneud beth bynnag, coginio'r cyfan gynta, wedyn y ffilo ar ei benne, a wedyn tymed bach, os chi'n moyn, tymed bach o sglein, rhoi tymed bach o olew neu wy ar ei benne. Spinach dwi'n yno fe, sbigoglus. Bach o wyrddni. Odi, neis. Dangos o mi bach o chef adra weithiau, de. Wel, war y teg di, war y teg. Mae pei i bawb yn ysau. Os, Ac mae'r boblogaidd erioed. Ie. Dwi'n meddwl fan hyn i ddfos am y llun ydy fydd. Mae lot o waith bita dyn ni fan hyn nawr. Os. Dwi'n barod i helpu.